«Эхо Москвы» в Уфе и пrouфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Ошибка. Хата. Техническая ошибка. Техник хата. Техническая ошибка. Техник хата. В Роснефти назвали технической ошибкой информацию об отзыве иска к АФК-системе. Роснефтьтә АФК системаһына ҡарата искты кире саҡыртыу хаҡында мәғлүмәтте техник хата тип атанылар. В Роснефти назвали технической ошибкой информацию об отзыве иска к АФК-системе. Роснефтьтә АФК системаһына ҡарата искты кире саҡыртыу хаҡында мәғлүмәтте техник хата тип атанылар. «Эхо Москвы» в Уфе и пrouфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».